Pensé que mi secreto era una tumba sellada, impenetrable como las murallas de Toledo. Hasta que su mano rozó mi hombro en el gimnasio. Y sentí que el mundo se agrietaba bajo mis pies. Julián. Déjame ayudarte, murmuró Raúl. Y en ese instante supe que el amor prohibido no era solo una palabra, era una sentencia de muerte para todo lo que fingía ser. Me llamo Julián. Tengo 32 años. Y vivo en esta ciudad de piedra y sombras que es Toledo, donde el pasado te ahoga si no sabes nadar. Trabajo como profesor de historia en un instituto público, rodeado de adolescentes que sueñan con escapar de estas calles estrechas, mientras yo me ahogo en la rutina de ser el hijo perfecto, el colega discreto, el hombre que nunca mira dos veces a otro hombre. Mi familia es de esas que aún rezan el rosario los domingos en la catedral, con mi madre viuda que me mira como si yo fuera su única redención. Y mi hermana mayor, Carmen, que vive a 2 manzanas con su marido y sus 2 niños, recordándome cada cena familiar que el tiempo pasa. Julián. Y un hombre solo es un hombre incompleto. Ellos no saben que mi corazón late por sombras, por cuerpos que se mueven en la oscuridad de los vestuarios, por una soledad que me come vivo desde que era un crío escondiéndome en el baño del colegio para no llorar por el chico de la clase de al lado. Raúl irrumpió en mi vida como un vendaval de verano en el Tajo. Lo vi por primera vez en el gimnasio municipal. Ese antro húmedo y ruidoso pegado al río, donde los locales van a sudar sus frustraciones bajo luces fluorescentes que parpadean como confesiones a medias. Él era nuevo en la ciudad. Un carpintero de Madrid que había venido a Toledo por un contrato en la restauración del Alcázar. Alto, con hombros anchos como las puertas del puente de San Martín, y una barba incipiente que le daba un aire de bandolero moderno. Sus ojos, de un verde turbio como el agua del río en tormenta, me atraparon mientras yo fingía ajustar una máquina de remo. Perdona. ¿Esta barra va aquí?, me preguntó una tarde, con una sonrisa que era mitad timidez, mitad desafío. Le expliqué. Torpe como siempre. Y cuando se inclinó para probar, su brazo rozó el mío. Fue eléctrico. Un chispazo que me dejó sin aliento, recordándome por qué me obligaba a venir al gimnasio, no por el cuerpo, sino por la ilusión de control sobre algo que me traicionaba cada noche en sueños. Desde ese día, nuestras sesiones se solaparon como por arte de magia. Hablábamos poco al principio, del clima asfixiante de Castilla, de cómo Toledo te envuelve como un sudario si no tienes raíces. Pero Raúl tenía una forma de mirarme, de inclinar la cabeza cuando reía mis chistes malos sobre los reyes visigodos, que me hacía sentir visto. No como el profesor Julián, sino como un hombre de carne y hueso, con grietas que dolían. Una noche, después de una serie brutal de sentadillas, me pidió ayuda con las dominadas. No llegó. Tío, ¿me das un empujón? Subí la escalera, mis manos en su cintura, sintiendo el calor de su piel bajo la camiseta empapada. Más alto, jadeó. Y cuando sus dedos rozaron los míos al bajar, el aire se espesó. No dijimos nada. Pero en el vestuario, mientras el vapor de las duchas nos envolvía como niebla del río, su mirada se quedó clavada en mí un segundo de más. Salí temblando, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, jurándome que era solo mi imaginación. La rutina se volvió adictiva. Íbamos juntos al gimnasio 3 veces por semana, compartiendo botellas de agua y anécdotas que se volvían confidencias.
Me contó de su divorcio reciente. De una ex que lo dejó por no ser lo suficientemente hombre. Y en sus palabras oí mi propia cárcel, el miedo a ser descubierto. A que el mundo te despoje de todo por amar al revés. Yo le hablé de mi madre. De cómo ella me presiona con primas solteras y cenas eternas donde el tema del matrimonio flota como humo de incienso. Eres guapo, Julián. Y bueno. ¿Por qué no sales más? Me dijo una vez. Y su mano en mi rodilla. Bajo la mesa de un bar cutre cerca del Zocodover. Fue el primer gesto que no pude ignorar. Era cálida. Firme. Y cuando la retiró, dejó un vacío que me quemaba. Esa noche, solo en mi piso viejo en el barrio judío, me masturbé pensando en él. Odiándome por la debilidad. Por el hambre que me roía desde dentro. Pero la ciudad no perdona las grietas. Toledo es un laberinto de miradas ajenas. De vecinas que chismorrean en las plazas y curas que sermonean desde púlpitos de granito. Mi hermana Carmen me pilló una vez saliendo del gimnasio con Raúl. Riendo por una tontería. Ese es tu nuevo amigo. Cuidadito. Que aquí la gente habla. Su tono era juguetón. Pero en sus ojos vi el juicio. El eco de nuestra madre, los hombres de verdad no necesitan gimnasios para sentirse completos. Empecé a distanciarme. Cancelando sesiones con excusas de exámenes y reuniones. Raúl no insistió. Pero sus mensajes se volvieron escasos. Como ecos en una catedral vacía, todo bien. ¿No? Si necesitas algo. ¿Y yo? Cobarde. Respondía con monosílabos. Enterrando el deseo bajo capas de rutina. El dolo se acumulaba como polvo en las grietas de las casas toledanas. En casa. Mi madre me servía platos de migas y caracoles. Recordándome que un hombre sin familia es un fantasma. En el instituto. Los chavales me pinchaban con bromas sobre solteros empedernidos. Y yo sonreía. Fingiendo que no me cortaba como cuchillos. Raúl. Mientras tanto. Se convertía en fantasma en mi mente, su risa en el gym. El olor a sierra y sudor que traía de su taller. Una noche. Borracho de un vino riojano en una tasca solitaria. Le escribí, echo de menos las dominadas. Su respuesta llegó al amanecer, yo también. ¿Mañana? ¿Entonces? Fui. Y al verlo, con esa camiseta ajustada que marcaba cada músculo ganado a pulso, supe que había cruzado una línea invisible. Nuestros encuentros se volvieron rituales peligrosos. Después del gym. Acabábamos en su piso alquilado en el extrarradio. Un tugurio con vistas al río donde el Tajo murmuraba secretos al atardecer. No era sexo al principio. Solo proximidad, masajes para aflojar nudos. Como él decía. Sus dedos hundiéndose en mis hombros hasta que gemía sin querer. Relájate. Julián. Déjame cuidarte. Susurraba. Y su aliento en mi cuello era un fuego que me consumía. Una vez. Bajo la lluvia torrencial que azota Toledo en otoño. Nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Contra la pared de su portal. Con el agua empapándonos como lágrimas divinas. Sus labios sabían a sal y a promesa rota. Y en ese beso vertí años de silencio, el chico del colegio que me rechazó. Las noches masturbándome con revistas escondidas. El terror de ser el maricón del barrio. Raúl me abrazó fuerte. Como si pudiera recomponer los pedazos.
Y por un instante creí que era posible, un amor en las sombras. Lejos de los ojos de la catedral. Pero las sombras no protegen para siempre. Empecé a descuidarme, un beso robado en el vestuario. Una caricia en el coche aparcado junto a la alcántara. La culpa me carcomía. Un ácido que me despertaba a las 3 de la mañana. Sudando. Imaginando a mi madre descubriéndolo todo. Dios no perdona eso. Hijo. Oía su voz en mi cabeza. Mientras Raúl dormía a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como un faro en la tormenta. Le conté mis miedos una noche. Envueltos en sábanas revueltas. No puedo. Raúl. Mi familia. Esta ciudad. Me matarán. Él me miró con esos ojos verdes. Heridos pero firmes, yo te quiero tal como eres. Julián. No como un secreto. Sus palabras eran un bálsamo y una daga, bálsamo porque me sentía amado. Daga porque sabía que no bastaba. Toledo no cambia por un amor, te cambia a ti. Te obliga a elegir entre el corazón y la piel. La presión crecía como la marea del Tajo en crecida. En el trabajo. Un colega me pilló mirando un anuncio de un bar gay en Madrid. Y aunque no dijo nada. Su sonrisa torcida era un veneno lento. Carmen me interrogaba en las cenas, ¿ese Raúl? ¿Es de fiar? No quiero dramas en la familia. Y mi madre. Con su rosario entre los dedos. Me bendecía cada mañana, encuentra a una buena chica. Julián. Antes de que sea tarde. Me tragaba las palabras. Comía en silencio. Sintiendo como el amor por Raúl se pudría en mi pecho como fruta madura dejada al sol. Él notaba mi distancia. Mis excusas para no quedarnos a dormir. Estás huyendo. ¿Verdad? Me dijo una vez. Su voz quebrada en el umbral de su puerta. No de ti. De mí mismo. Respondí. Y huí. Dejando atrás su mirada que era un abismo. Las noches se volvieron insoportables. Soñaba con ser descubierto, mi madre abriendo la puerta de su piso. El escándalo en el instituto. Los chismes corriendo por el zocodover como ratas. Despertaba con el corazón en la garganta. Masturbándome furiosamente para ahuyentar el pánico. Pero el placer era ceniza. Raúl intentaba salvarnos, me invitaba a escapadas cortas. Un fin de semana en Cuenca fingiendo ser amigos. Donde podíamos besarnos bajo las hoces de la serranía sin miedo. Allí. En una posada rústica. Le confesé todo, el niño que fui. Escondido en armarios por amar a un compañero de juegos, el hombre que soy. Ahogado en mentiras para complacer a una familia que me ve como trofeo. Te amo. Julián. Y no me importa el precio. Me dijo. Y por primera vez creí en un futuro. Pero Toledo nos reclamaba. Con sus campanas que doblan como juicios. El nudo se apretaba. Mi madre cayó enferma. Un resfriado que se complicó en pulmonía. Y pasé semanas en su casa. Cuidándola como un hijo devoto. Raúl me mandaba mensajes, estoy aquí. No te rindas. Pero el agotamiento me volvía cruel, le respondía seco. Priorizando las sopas y las medicinas sobre el fuego que nos unía. Una noche. ¿Exhausto? Le pedí espacio, no puedo ahora. Raúl. Esto me está matando. Su silencio fue peor que un grito. Al día siguiente. En el gimnasio. Lo vi entrenando solo.
Su cuerpo tenso como un arco. ¿Ayúdame con esto?, me dijo, señalando una pesa. Y cuando me acerqué, su mano en mi hombro fue fría. Distante. No soy tu secreto, Julián. Soy un hombre que te ama. Sus palabras me helaron. Y salí sin despedirme, con el eco de su decepción resonando en mis oídos. La adicción se volvió un veneno dulce. Volvíamos a vernos. Pero el sexo era urgente. Desesperado. Como si cada roce fuera el último. En su cama. Susurraba promesas: nos iremos de aquí. A Madrid. A donde sea. Yo asentía. Pero en el fondo sabía que era mentira. Mi raíz estaba en Toledo. En las piedras que me habían visto nacer. En la familia que me había moldeado a golpes de silencio. La culpa me devoraba, por herir a Raúl. Por traicionar a mi madre. Por existir en esta piel que no encajaba. Empecé a beber más. Tinto de la región que nubla la mente pero no el corazón. Una noche. Después de una discusión tonta, él queriendo salir a cenar en público. Yo negándome. Me gritó: eres un cobarde. Julián. ¿Cuánto tiempo más vas a vivir a medias? Sus palabras fueron un puñetazo. Y respondí con veneno: tú no entiendes. Esto no es un juego. Aquí te linchan por menos. Golpeé la puerta al salir. Y el río Tajo, testigo mudo, se llevó mis lágrimas en la oscuridad. El invierno llegó a Toledo como un verdugo. Con vientos que azotaban las murallas y nieblas que subían del Tajo como almas en pena. Mi madre se recuperó lo justo para volver a sus misas. Pero yo estaba roto por dentro. Un jarrón agrietado que fingía solidez. Raúl y yo seguíamos viéndonos a hurtadillas. En su piso o en el gimnasio. Donde el clangor de las pesas ahogaba nuestros suspiros. Pero el amor se había torcido, ya no era fuego. Sino brasas que queman lento. Dejando cicatrices. Él intentaba ser paciente. Cocinándome paellas improvisadas con arroz de su tierra manchega. Contándome chistes sobre carpinteros torpes para arrancarme una sonrisa. Recuerda por qué empezamos, Julián. ¿Por esto?, decía, trazando mi pecho con un dedo. Y yo me perdía en su tacto. Olvidando por un momento el peso del mundo. Sin embargo, el mundo no olvida. En el instituto. Un alumno me confrontó en el pasillo: profe, ¿es verdad que sales con un tío? Mi padre lo oyó en el bar. El chaval era un niñato de 16. Con ojos curiosos más que maliciosos. Pero sus palabras fueron un mazazo. ¿De dónde sacas eso?, balbuceé, sudando pese al frío. ¿De la gente? Profe. Aquí todo se sabe. Salí del colegio tambaleándome, con el estómago revuelto. Y llamé a Raúl desde un banco en la plaza de Zocodover. Nos han visto. Dios. Raúl. ¿Qué hemos hecho? Él vino corriendo. Su camioneta polvorienta aparcando en doble fila. Me abrazó allí. En público. Ignorando las miradas de las viejas con sus cestas de mercado. Que hablen. Yo no me escondo. Pero yo sí. Y esa noche. En su cama. Lloré como un niño. Confesándole el terror que me atenazaba, el despido. El escándalo familiar.
El exilio de la ciudad que me vio nacer. Carmen fue la primera en oler la sangre. Me invitó a comer un domingo. Con los niños correteando y su marido, Paco, sirviendo vino de la casa. Julián. Estás raro. ¿Problemas con ese Raúl? La gente dice cosas. Su voz era suave. Pero sus ojos eran dagas. Negué con la cabeza, forzando una risa. Tonterías. Carn. Solo amigos del gym. Ella no insistió. Pero al despedirnos, me susurró, cuídate. Hermano. Mamá no lo aguantaría. Sus palabras se clavaron como espinas. Y esa noche soñé con mi madre desmayándose en la iglesia. El rosario cayendo al suelo mientras el cura gritaba pecado mortal. Desperté empapado. Con Raúl a mi lado murmurando consuelos en sueños. Lo miré dormir. Su rostro relajado bajo la luz de la luna que se filtraba por las persianas. Y sentí una oleada de amor tan feroz que dolía. ¿Por qué tenía que ser así? ¿Por qué en esta tierra de santos y conquistadores? ¿Amar a un hombre era un crimen? Intentamos ser cautos. Nuestros encuentros se limitaron al gimnasio y a paseos nocturnos por el río, donde las luces de los puentes nos ocultaban como cómplices. Hablábamos de futuro, él soñaba con abrir un taller propio en las afueras. Yo fantaseaba con dejar el instituto por algo remoto. Tal vez en las montañas de Gredos. Seremos libres. Julián. Solo tenemos que aguantar. Sus besos eran promesas. Sus manos en mi cuerpo un mapa hacia la salvación. Pero la salvación es frágil en Toledo. Una tarde. En el vestuario. Un vecino del barrio, un tipo fornido que frecuentaba el gym, nos pilló en un abrazo demasiado largo. Vaya. Vaya. El profe y el carpintero. ¿Entrenando algo especial? Su risa era grasa. Obscena. Y salimos de allí con el corazón en la garganta. Raúl quiso confrontarlo. Pero lo detuve, déjalo. Solo empeorará. La paranoia se instaló como una inquilina no deseada. Revisaba mis mensajes 2 veces antes de enviarlos. Borraba historiales. Evitaba miradas en la calle. Mi madre notaba mi palidez. ¿Estás consumido? Hijo. ¿Es una mujer? Cuéntame. Mentí. Diciendo que eran las notas del curso. Y ella me bendijo con agua bendita de la catedral. Sus dedos temblorosos en mi frente. El Señor te guiará al camino recto. El recto me quemaba. Un hierro al rojo que me marcaba como hereje. Raúl. Meanwhile. Se impacientaba, esto no es vida. Julián. Merecemos más. Discutíamos en susurros. Nuestras voces rebotando en las paredes de su piso como ecos de una catedral gótica. Tú no lo entiendes. Perdería todo. Le espetaba yo. Perdiste ya tu alma escondiéndote. Replicaba él. ¿Y sus ojos? Esos ojos verdes. Se nublaban de lágrimas contenidas. El gimnasio. Nuestro santuario. Se volvió campo minado. Cada clang de metal era una alerta. Cada mirada ajena un juicio. Una noche. Después de una sesión brutal. Raúl me pidió ayuda con un ejercicio de pecho. Empújame. Como la primera vez. Dijo. Y cuando mis manos se posaron en su barra.
Su pie rozó el mío deliberadamente. El contacto fue inocente para cualquiera. Pero para mí fue dinamita. ¿El entrenador? Un viejo tozudo de la zona. Nos miró ceñudo, cuidado con las ayudas. Chicos. No queremos accidentes. Su tono era ambiguo. Pero el subtexto me heló la sangre. Salimos al aparcamiento bajo una llovizna fina. Y allí. Contra su camioneta. Nos besamos con rabia. Mordiendo labios como si pudiéramos devorarnos el miedo. Te amo tanto que duele. Jadeó él. Y yo respondí con un sollozo, yo también. Pero no sé si puedo salvarnos. La familia apretaba el cerco. Carmen me llamó una mañana. Su voz tensa, mamá oyó rumores. Del gym. De un amigo tuyo. Es verdad. ¿Julián? ¿Eres? No terminó la frase. Pero el silencio fue un veredicto. No es nada. Carn. Chismes. Colgué. Temblando. Y corrí al taller de Raúl. Irrumpiendo entre virutas de madera y olores a barniz. Él dejó la sierra. Me abrazó sin preguntas. Se acabó el tiempo. Amor. Hablemos con ellos. Su propuesta era lógica. ¿Valiente? Pero mi pánico era irracional, visiones de mi madre en el hospital. De Paco echándome de la casa familiar. De los niños preguntando por el tío raro. No estoy listo. Le supliqué. Y él suspiró. Su pecho hundiéndose como un barco en el Tajo. Las semanas siguientes fueron un limbo. Seguíamos juntos. Pero el aire entre nosotros se espesaba con no dichas. El sexo era un bálsamo temporal. Cuerpos chocando en la oscuridad para olvidar la luz del día. Él intentaba ligereza, me regalaba una navaja tallada a mano. Con mis iniciales grabadas. Para que siempre lleves un pedazo de mí. Yo lo guardaba en el bolsillo. Tocándolo como un talismán. Pero el miedo lo contaminaba todo. En el instituto. Los rumores bullían, notas anónimas en mi mesa. Miradas evasivas en la sala de profesores. Un día. El director me llamó, Julián. Hay quejas. Sobre tú. Conducta. ¿Sé discreto? Salí de allí vomitando en el baño. El sabor ácido recordándome que la libertad es un lujo para otros. Raúl empezó a distanciarse. No por falta de amor. Sino por autodefensa. Sus mensajes se espaciaron. Sus risas en el gym se volvieron forzadas. No puedo seguir siendo tu sombra. Me dijo una noche. Su voz ronca por el tabaco que había retomado. Merezco luz. Julián. Sus palabras fueron un espejo cruel. Reflejando mi cobardía. Lo abracé. Prometiendo cambio. Pero las promesas son humo en Toledo. Disipadas por el viento del Guadiana. La primavera trajo flores a las calles empedradas. Pero para mí fue una estación de podredumbre interna. El Tajo corría crecido. Arrastrando secretos al mar. Pero los míos se atascaban en mi garganta como espinas de cardo. Mi madre. Recuperada. Insistía en misas conjuntas. Sus ojos escrutándome como si pudiera leer el pecado en mi frente. Hijo. Reza por claridad. El diablo confunde los caminos. Asentía. Arrodillado en la fría piedra de la primada.
Pero mis oraciones eran mentiras, pedía fuerza para mentirle. No para confesar. Raúl y yo nos veíamos a escondidas. En moteles cutres en las afueras o en su taller después de horas. Donde el olor a madera fresca disfrazaba nuestro sudor. Esto no es sostenible. Murmuraba él entre besos. Y yo lo silenciaba con mi boca. Negándome a oír la verdad. Los rumores se hincharon como nubes de tormenta. En el barrio. Las vecinas cuchicheaban al verme pasar, pobre señora. Con un hijo así. Carmen me confrontó en su cocina. Con los niños en la otra habitación, dime la verdad. Julián. ¿Estás con ese Raúl? Mamá está sufriendo. Su voz era un látigo. Y rompí, sí. Carm. Lo amo. ¿Contenta? Lágrimas rodaron por su rostro. No de rabia. Sino de pena. Eres mi hermano. Pero esto nos destruirá a todos. Me abrazó. Temblando. Y en ese abrazo sentí el peso de generaciones, abuelos que rezaban por hijos perdidos. Tías que callaban escándalos para salvar el honor. No se lo digas a mamá. Por favor. Ella asintió. Pero sus ojos prometían tormenta. Raúl notó mi agitación. Háblame. Amor. No puedo ayudarte si no sé. Le conté todo, la confrontación. El miedo. La culpa que me ahogaba como el río en avenida. Él me escuchó en silencio. Su mano en la mía firme como una viga de roble. Entonces hagámoslo oficial. Invita a tu familia a cenar. Yo cocino. Su optimismo era un faro. Pero yo era el barco que se hunde. No están listos. Yo no estoy listo. Discutimos. Voces bajas pero afiladas. Y por primera vez levantó la mano. No para golpear. Sino en frustración. Mírate. Vives muerto por ellos. Sus palabras me cortaron. Y respondí con crueldad, tú puedes irte. Yo no tengo a dónde. Salió dando un portazo. Y pasé la noche solo. El eco de su ausencia más ruidoso que las campanas de la sinagoga. Al día siguiente. En el gimnasio. El destino nos jugó su carta más sucia. Entré sudado de una clase. Y allí estaba el entrenador. Charlando con Raúl. Mira quién viene. El dúo dinámico. Bromeó el viejo. Pero su mirada era hielo. Raúl forzó una sonrisa. Pero yo vi el daño, moretones en su orgullo. En su amor. Hablemos después. Me susurró. Y seguí mi rutina. Cada repetición un castigo autoimpuesto. En el vestuario. Solo. Me derrumbé contra los azulejos. Sollozos ahogados por el chorro de la ducha. ¿Cómo había llegado a esto? Un amor que debía ser salvación se volvía cadena. Carmen me dio. Como siempre. Me llamó para un café en la Plaza de la Magdalena. Mamá sospecha. Preguntó por Raúl ayer. Su rostro era un mapa de arrugas prematuras. La preocupación grabada como grietas en la fachada de una casa solariega. Díselo tú. Julián. O yo lo haré. El ultimátum me paralizó. Dame tiempo. Pero el tiempo es ladrón en Toledo, roba momentos. Deja ruinas.
Esa noche, invité a Raúl a mi piso por primera vez. Un gesto de valentía mínima. Cociné estofado de cordero. Como mi madre. Y hablamos horas. Desnudos en el sofá viejo que crujía bajo nuestro peso. Te elijo a ti. Le dije. Y lo creí. Por un instante. Sus besos fueron tiernos. Redentores. Y dormimos entrelazados. El Tajo susurrando bendiciones fuera de la ventana. Pero la verdad es un río que desborda. 2 días después. Mi madre irrumpió en mi piso sin avisar. Con una bandeja de dulces de la repostería del Carmen. Hijo. Vine a verte. Hace días que no. Se congeló en la puerta del dormitorio. Donde Raúl dormía aún. La sábana baja revelando su torso. El silencio fue eterno. Un vacío que succionaba el aire. Mamá. Balbuceé. Pero ella dejó caer la bandeja. Los mazapanes rodando como perlas de un collar roto. Dios mío. ¿Qué es esto? Su voz era un lamento. Un aullido contenido por décadas de fe ciega. Raúl se despertó. Vistiéndose a toda prisa. Su rostro pálido como la cal de las murallas. Señora. Yo. Lo siento. Pero ella no lo miró, sus ojos. Fijos en mí. Eran pozos de traición. Eres mi hijo. Mi único hijo. ¿Cómo pudiste? El caos estalló como pólvora. Ella salió corriendo. Sollozando. Y yo la seguí hasta la calle. Descalzo. Gritando espera. Mamá. Pero ella subió a un taxi. Rumbo a casa de Carmen. Dejando un rastro de escándalo. Raúl me abrazó en el umbral, lo superaremos. Pero en mi interior. Algo se quebró, la ilusión de control. El frágil castillo de mentiras. Llamé a mi hermana. Su voz histérica al teléfono, ven ahora. Mamá está deshecha. Dice que has matado su alma. Corrí por las calles medievales. El sol de mediodía quemándome la piel. El corazón latiendo como un tambor de procesión. En casa de Carmen. Encontré a mi madre en el sofá. Rosario en mano. Murmurando avemarías entre hipos. Mírame. Mamá. ¿Te quiero? Esto soy yo. Pero ella se tapó los oídos, ¿no? Eres mi niño bueno. Esto es un demonio. Carmen me echó. Suave pero firme, vete. Julián. Dale tiempo. Regresé a mi piso. Donde Raúl esperaba. Su maleta a medio hacer. Me voy a Madrid. No puedo verte destruido. Sus palabras fueron el último clavo en mi ataúd emocional. Quereré. Por favor. Pero él negó. Besándome una última vez, ama primero a ti mismo. ¿Se fue? Su camioneta perdiéndose en la curva del río. Y me quedé solo. El silencio rugiendo como una tormenta. Los días siguientes fueron un infierno gris. Mi madre no contestaba llamadas. Carmen mediaba con mensajes fríos, ora por perdón. En el instituto. Los rumores eran avalancha, colegas que evitaban mi mirada. Alumnos que susurraban maricón al pasar. El director me suspendió temporalmente. Por alteración del ambiente. Toledo.
Mi cuna. Se volvía tumba, vecinas que cerraban puertas al verme. El gym donde cada peso era un recordatorio de lo perdido. Bebía solo. Tinto amargo que no ahogaba el vacío. Y lloraba por las noches. El cuerpo de Raúl un fantasma en mi cama. Toqué fondo una madrugada. Caminando ebrio por el puente de San Martín. El Tajo negro abajo tentándome con su abrazo frío. Salta. Susurraba el viento. Acaba con esto. Me aferré a la barandilla. Sollozando. Hasta que un guardia me llevó a casa. Compasivo pero distante. Desperté con resaca moral. El espejo reflejando un hombre roto, ojeras como surcos en la tierra seca. Ojos vacíos como la catedral sin fieles. Llamé a Raúl. Pero su número estaba desconectado. Había desaparecido. Como un sueño disipado al alba. El vacío se instaló como un huésped permanente. Un inquilino que pagaba con insomnio y náuseas. Toledo. Con su belleza cruel. Me escupía a la cara, las torres del Alcázar erguidas como dedos acusadores. El río Tajo riendo de mis ruinas. No comía. No dormía, vagaba por las calles como un espectro. Evitando las plazas donde los turistas fotografiaban puentes que yo una vez crucé con Raúl de la mano en secreto. Mi madre. A través de Carmen. Exigía arrepentimiento, ven a misa. Hijo. El Señor cura todo. ¿Pero curar qué? ¿Mi amor? ¿Mi verdad? La suspensión del instituto se prolongó. Un limbo pagado con ahorros que se evaporaban como niebla matutina. Intenté reconstruirme a pedazos. Fui al gimnasio una vez. Solo. Las máquinas mudas testigos de mi soledad. Cada barra era un eco de su toque. Cada espejo un recordatorio de cuerpos entrelazados. El entrenador me miró con lástima, vuelve cuando estés listo. Chico. Salí sin entrenar. El sudor de la humillación pegándome la camisa. Llamé a amigos de la universidad. Compañeros de Madrid que sabían de mi orientación. Pero sus voces eran lejanas, ven aquí. Julián. Empieza de cero. La idea me tentaba. Pero las raíces de Toledo eran tenaces. Hundiéndose en mi alma como las del olivo centenario. Carmen rompió el hielo una tarde lluviosa. Apareció en mi puerta con una sopa de ajo. Su rostro surcado por el estrés. Mamá está mal. No come. ¿Solo reza? Entramos. Y por primera vez hablamos sin filtros. Lo siento. Carn. No quise heriros. Ella lloró. Tomándome la mano, no es por ti. Es por su mundo. Creció en la posguerra. Con curas que decían que los como tú eran plagas. Sus palabras eran un puente frágil. Y por un momento nos abrazamos como niños. Dale tiempo. Y a ti también. Me dejó la sopa. Un gesto de normalidad en el caos. Y por primera vez en semanas. Comí algo que no sabía a ceniza. Pero el pasado no suelta fácil. Una carta llegó al buzón, del director. Formal y gélida. Debido a las circunstancias. Su contrato no se renovará. El despido era oficial. Un portazo en mi carrera. Lloré en el suelo de la cocina. El piso girando como un torbellino. Hasta que el teléfono sonó, un número desconocido. Era Raúl. Julián. Estoy en Madrid.
Te echo de menos. Vuelve a mí. Su voz era un salvavidas. Ronca de emoción. No puedo. Todo se derrumbó. Hablamos horas. Él contándome de su nuevo taller. De noches solitarias soñando conmigo. Ven. Podemos intentarlo. Colgué prometiendo pensarlo. Pero el miedo era un ancla, ¿y si fallaba de nuevo? ¿Si lo arrastraba a mi abismo? La ciudad conspiraba contra la paz. En el mercado del día. Una vecina me escupió, pecador. Aleja a mis hijos. Huí. El corazón martilleando. Y busqué refugio en la sinagoga del tránsito. Ese rincón judío que sobrevivió a inquisiciones. Sentado en los bancos de madera. Toqué la navaja que Raúl me regaló. Su mango cálido contra mi palma. Ama primero a ti mismo. Recordé sus palabras. Y por primera vez. Las creí. Salí resuelto, llamé a un terapeuta en Toledo. Un hombre discreto que atendía casos sensibles. En su consulta, un despacho con vistas al río. Vertí todo, el secreto. El amor. La pérdida. Estás de duelo. Julián. Por la familia que quisiste complacer. Por el yo que reprimiste. Sus palabras eran lógicas. Sin juicios. Y por primera vez sentí alivio. Un hilo de luz en la oscuridad. Mi madre cedió un ápice. Carmen la trajo a mi piso una mañana soleada. Su figura frágil envuelta en un chal negro. No se abrazó. Pero se sentó. Sus manos temblando en el regazo. Hijo. El cura dice que es una prueba. Reza conmigo. Lo hice. Recitando Padre Nuestros mecánicos. Pero en mi mente rogaba por comprensión. Te quiero. Mamá. Aunque sea así. Ella no respondió. Pero sus ojos, nublados por cataratas del alma, se suavizaron un instante. Eres mi sangre. Fue poco. Pero suficiente para un armisticio. ¿Se fue? Dejando un crucifijo en la mesa, para protección. Lo guardé. No como fe, sino como reliquia de su amor torcido. Raúl volvía en sueños. Su cuerpo un bálsamo fantasma. Le escribí cartas que no envié. Páginas de arrepentimiento y deseo, fui cobarde. Pero aprendo. Espérame. Una noche. Impulsado por el vino. Le mandé una, vuelvo a ti. ¿En Madrid? Su respuesta llegó al alba, te espero. Con todo. Empaqué una maleta ligera, libros de historia. La navaja. Ropa esencial, y vendí lo demás en un mercadillo del barrio. Toledo me despidió con indiferencia, calles que no miraban atrás. Río que fluía impasible. En la estación de tren. Carmen me abrazó, sé feliz. Hermano. Y cuida de mamá. Subí al vagón. El silbato un lamento. Y mientras el paisaje manchego desfilaba. Lloré por lo dejado, no con tristeza, sino con liberación. Madrid me recibió con bullicio. Un caos que ahogaba el silencio interior. Raúl me esperaba en Atocha. Su barba más espesa. Ojos brillantes. Nos besamos sin pudor. Allí en el andén. Ignorando miradas ajenas. Su piso era pequeño.
Olía a sierra y a hogar. Y esa noche hicimos el amor lento, redescubriéndonos como si el tiempo no hubiera pasado. Esto es real, murmuró él, trazando mi espina dorsal. Sí, respondí. Y lo creí. Pero la curación no es lineal. Llamadas de mi madre. Mediadas por Carmen, ora por nosotros. Enviaba paquetes de dulces. Silencios que decían, te extraño a mi manera. Yo respondía con postales de la Puerta del Sol. Fotos de mi nueva vida como profesor suplente en un centro LGTB. Raúl y yo construíamos cenas con amigos suyos. Abiertos y ruidosos. Que me enseñaban a caminar erguido. El sexo era celebración. No escape, sus manos en mi cuerpo. Un mapa de aceptación. Aún había noches oscuras. Pesadillas de Toledo. De mi madre gritando. Del Tajo tragándome. Despertaba sudando. Y Raúl me calmaba, estás aquí. Conmigo. Terapia online con el mismo psicólogo. Desentrañando capas de culpa. Perdonarte es el primer paso. Decía. Lo intentaba. Día a día. En caminatas por el retiro. Donde los árboles susurraban perdón. El verano madrileño nos envolvió en calor pegajoso. Un fuego que limpiaba impurezas. Raúl y yo nos mudamos a un ático en Lavapiés. Con balcón que daba a calles vibrantes de grafitis y tapas. Él tallaba muebles por encargo. Yo daba clases en un centro comunitario. Enseñando historia a inmigrantes que soñaban con raíces nuevas. Mira cómo brillas. Me decía él al verme preparar lecciones. Y yo sonreía. Tocando la alianza discreta que compartíamos, no boda, sino pacto de almas. Pero las sombras de Toledo se alargaban. Mi madre enfermó de nuevo. Esta vez grave, un tumor en el pulmón. Diagnosticado tarde. Carmen llamó histérica, ven. Julián. Necesita verte. El tren a Toledo fue un viaje al abismo. Paisajes familiares como puñales. Raúl insistió en acompañarme, somos un equipo. En la estación. Carmen nos abrazó. Ignorando miradas curiosas. Gracias por venir. Susurró. Y en sus ojos vi aceptación tentativa. En el hospital. Mi madre yacía pálida. Tubos serpenteando como venas artificiales. Hijo. Murmuró al verme. Su mano fría buscando la mía. Raúl esperó fuera. Pero ella lo vio, tú. Amigo. Asentí. El nudo en la garganta. Sí. Mamá. Mi amor. Silencio. Roto solo por el pitido de los monitores. Perdóname. Dije. Lágrimas cayendo. Por mentirte. Por no ser quien querías. Ella apretó mi mano. Débil pero firme, te quise siempre. Aunque no entendiera. Fue confesión y absolución. Un puente sobre el abismo. Hablamos poco. De infancia. De misas compartidas. Y cuando Raúl entró. Ella lo miró, cuida de él. Él asintió. Ojos húmedos, con mi vida. Pasamos días allí. Turnándonos en vigilias. Carmen y Paco se ablandaron, cenas familiares donde Raúl contaba anécdotas del taller.
Los niños fascinados por sus manos callosas. Tío Julián tiene novio guay, dijo el pequeño. Y reímos. Un sonido nuevo en esa casa de silencios. Mi madre empeoró. Pero en sus últimos días. Pidió el rosario y mi mano, ve con Dios. Hijo. Ama sin miedo. Murió al amanecer. El Tajo tiñéndose de oro. Y en su funeral. Bajo la cúpula de la catedral. Lloré no solo pérdida, sino ganancia, su bendición tardía. El duelo fue crudo, pero compartido. Raúl me sostuvo en noches de insomnio, cuando el fantasma de su rechazo me visitaba. Ella te vio al final. Me recordaba. Y yo asentía, tallando su perdón en mi corazón. Heredé la casa familiar. Un piso laberíntico lleno de crucifijos y fotos amarillentas. Lo vendí, donando parte a una asociación LGTB en Toledo. Un gesto para sanar la tierra que me hirió. De vuelta en Madrid. La vida floreció. Abrí un blog sobre historia queer en España. Contando historias olvidadas, amantes medievales en las murallas toledanas. Poetas reprimidos en la corte. Raúl lo leyó. Orgulloso, eres valiente. Amor. Viajamos, a Barcelona. Besándonos en la Sagrada Familia, a Sevilla. Bailando flamenco con amigos. ¿El sexo era arte? Cuerpos entrelazados en danzas que celebraban supervivencia. Carmen visitaba, trayendo a los niños. Y hablábamos de mamá sin amargura. Ella cambió al final. Decía. Gracias a ti. Paco. Reticente al principio. Terminó invitando a Raúl a un Real Madrid. Cerveza en mano, bienvenido a la familia. Eran victorias pequeñas, pero reales. Como el primer beso sin miedo. Aún había ecos. Pesadillas donde Toledo me reclamaba. O llamadas de viejos colegas con lo siento. Pero las usaba como combustible, di charlas en centros. Contando mi historia sin filtros. El armario es una prisión. Rompan las puertas. Decía. Y veía ojos iluminarse. Como el mío una vez. Raúl y yo planeamos futuro, un viaje a Andalucía. Quizás adoptar un perro mestizo. Somos libres. Me susurraba en la cama. Su aliento cálido en mi cuello. Y lo éramos. En esta ciudad de mil caras. Donde el amor no era secreto. Sino bandera. File 5, aproximadamente. 1010 palabras. El clímax de mi redención llegó en otoño. Cuando Toledo me llamó de vuelta para un congreso de historia. Invité a Raúl, cierra el círculo. Él aceptó. Curioso por la ciudad que casi nos destruye. El tren nos llevó río arriba. Paisajes conocidos ahora sin terror. En la estación. Carmen nos recibió, la ciudad ha cambiado. O quizás vosotros. El congreso era en la Universidad de Castilla-La Mancha. Aulas con ecos de lecciones pasadas. Di mi charla, amores ocultos en la España profunda, de los moriscos a los disidentes modernos. Hablé de mí sin nombrarme. De cómo el Tajo guardaba secretos de amantes prohibidos. Y al final. Aplausos, no por piedad, sino por verdad. Un profesor se acercó, tu voz es necesaria aquí. Ofreció clases ocasionales. Un puente al pasado sin cadenas. Pero el verdadero clímax fue en el Zocodover.
bajo las arcadas donde una vez huí de rumores. Invité a Carmen y Paco a cenar. Con Raúl a mi lado. Quiero cerrar heridas. Dije. La mesa era tensa al principio, Paco removiendo su gazpacho. Carmen nerviosa. Mamá nos enseñó amor. Aunque torcido. Empecé. Raúl es mi familia ahora. Y vosotros también. Silencio. Roto por Paco, al principio. Pensé que era pecado. Pero vi cómo te mira. Como yo a Carm. Raúl sonrió. Brindando, por segundas oportunidades. Lágrimas fluyeron. No de dolor. Sino de alivio. Caminamos después por el río. Niños correteando. Y por primera vez. Tomé la mano de Raúl en público. Nadie escupió, una pareja mayor nos sonrió. Toledo. Indiferente. Nos permitía existir. De vuelta en Madrid. El clímax se volvió cotidianidad elevada. Abrí una consulta de tutorías LGTB. Ayudando a jóvenes como yo fui, escondidos. Aterrorizados. No estás solo. Les decía. Y veía mi reflejo en sus ojos. Raúl diseñó el logo, dos manos entrelazadas sobre un mapa de España. Nuestro legado. Dijo. Pero la vida cobra peajes. Raúl tuvo un accidente en el taller, una sierra que resbaló. Cortándole la mano. En el hospital. Vendado y pálido. Me miró, no me dejes solo. Nunca. Juré. Velándolo como él me veló. La recuperación fue dura, semanas de fisioterapia. Frustraciones que explotaban en discusiones. No puedo tallar así. Gritaba él. Yo lo calmaba, tallarás de nuevo. Somos más que manos. Su paciencia regresó. Y un día. Con la mano temblorosa. Talló un corazón para mí, prueba de que el daño no rompe todo. Lo colgué en la pared. Cicatriz visible de nuestra resiliencia. Carmen nos visitó con noticias. Paco había salido en defensa de un vecino gay en el bar. Aprendiendo. ¿Rió? Mandaban fotos de Toledo nevado. Invitaciones a Navidad. Mi madre velaba desde fotos. Su sonrisa un permiso eterno. El sexo posaccidente fue redescubrimiento, lento. Sensorial. Enfocándonos en miradas y susurros. Te siento entero. Gemía él. Y yo respondía con besos que borraban miedos. Éramos cuerpos heridos. Pero vivos. Entrelazados en una danza de gratitud. En el clímax emocional. Raúl propuso, hagámoslo oficial. No papel. Sino votos nuestros. En el retiro. Bajo un olmo centenario. Nos prometimos, en tormentas y calmas. En Telidous y Medrids. Lágrimas. Risas. Un beso sellado por patos curiosos. La vida fluía, charlas conjuntas en festivales queer. Donde yo hablaba de historia y él de artesanía como metáfora de curación. Amigos se multiplicaban. Una red que amortiguaba caídas. Aún. Ecos de dolor, noches donde el armario me asfixiaba en sueños. Pero despertaba en sus brazos, aquí estoy. Y el amanecer madrileño confirmaba, habíamos sobrevivido el clímax. Emergiendo más fuertes. El año cerró con nieve en Madrid.
Un manto blanco que cubría cicatrices. Raúl y yo caminábamos por Gran Vía. Luces navideñas reflejadas en sus ojos verdes. Mano en mano sin pudor. Mira lo lejos que llegamos. Decía. Y yo asentía. La navaja en mi bolsillo, un talismán de batallas ganadas. Carmen envió regalos, un Belén toledano. Nota adjunta, para tu nuevo hogar. Con amor. Lo colocamos en la repisa. La Virgen sonriendo a figuras que una vez temí. La curación se profundizó en detalles, terapia de pareja. Donde desentrañábamos miedos residuales. Tu cobardía fue supervivencia. Me dijo el terapeuta. Raúl añadió, y mi impaciencia. Amor mal dirigido. Risas. Lágrimas. Un lazo más fuerte. En Toledo. Visité la tumba de mi madre en primavera. Flores silvestres en mano. Gracias por intentarlo. Susurré al granito. El viento del Tajo llevó mis palabras. Y sentí paz, no perdón total. Sino aceptación. Carmen se unió, ella te amaba. A su modo. Y yo. Sin reservas. Abrazadas. Hermanos contra el mundo. Raúl recuperó su arte, tallaba prótesis decorativas para discapacitados. Manos que contaban historias. ¿De la herida? ¿Belleza? Filosofaba. Yo publiqué un libro, Sombras en el Tajo, Historias LGTB de Castilla. Lanzamiento en una librería de Chueca. Raúl orgulloso en primera fila. Críticas vinieron, algunas homofóbicas. Online. Pero las ignoramos. Enfocándonos en lectores que escribían, me salvaste. El peaje final fue emocional, un reencuentro con el entrenador del gym. De visita en Madrid. Siento lo de antes. Gruñó en un bar. Era mi miedo. No el tuyo. Apretón de manos. Cierre de capítulo. Nuestra vida era mosaico, mañanas de café en el balcón. Él tallando. Yo escribiendo, noches de cine indie. Cuerpos entrelazados. Sexo espontáneo en la cocina. Risas por quemar la cena, viajes a la costa. Olas lavando recuerdos. En el DEAM. Me preguntaba, ¿valió el dolor? Sí. Porque el amor verdadero no es ausencia de tormenta, sino navegarla juntos. Toledo fue mi crisol. Madrid mi forja. Raúl. Mi yunque. Una tarde. En el puente de Toledo, visitando de nuevo. Paramos donde el río brilla. Aquí empezó todo. Dijo él. Y aquí continúa. Respondí. Besándolo bajo el sol eterno. El Tajo murmuró acuerdo. Y supe, la vida no es final feliz, sino comienzo continuo. ¿Y si hubiera saltado aquella noche? ¿Si el miedo hubiera ganado? Pero no. Elegí luz. Y en ella encontré hogar.